Hello, mipite ho, avelin kahin lemkit uvin, tuchana hiche channel hin tosot jing ho jouse nachung cheh uva avel velin kipa thu kahin seiyin, chukit le subscribe ahin hin bol lou lai hon jong lungset tah in nahin bolpeh uvin lang, chule like ahin, share ahin nahin bolpeh ding uvin jong kahung taovin. Tuni video hi ahile, von inlanga Kukiland a von thot ding packing ana bol u hitin, hiche chu ana vekhom u hitin, hiche kahin bol lona hi ahile, inlanga von kathot ho hi tukum a dinga achaina pen hung hiding ahitan, ahijeh a chu nangho jouse jong kahin vetsah nom u ahin, ajeh chu adanga hin thot ding ho jong khu tulai hi post ho jong akikhah in, inlang khu aban le Kerala jong thil thot ding tile phaisung ho jong aboi jeh a khun thil jouse ahung ki return jin, hiti jeh a chu koimacha in jong Kerala ho in jong ala nom pouvin, ithot na hijongle ahung ki return ji e, aboi ve me tiuvin, hijeh a chu ache ding aum pehpeh na kapohsah got u ahin. Aban le, tukum, kumbul a patna boina kato nau hen lang, ipi lang hijongle, ei hethem jing uva, order ho jong hin bol jing, aban le order ho jong aphat cha a kahin pe jou lou u hijongle, lungning tah a ei ngah jing ho jouseu, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, idam uva ahile, khovei lang teng jongle, ina kimuto kit diu ahi ti chu kahin seiyin, chukit le ngaidam kahin thum nom khat aumin, order tu Christmas a dinga order hin bol ho jong kakhuipeh jou tapouvin, hijeh chun nangho chunga jong ngaidam kahin thumin, ajeh chu tua hi Christmas kon jong ahung hi pai tan, order hi kila bebe jing jongle Christmas kah a ipehdoh lou va ahile nangho dinga jong chu kanlou, aban le ei dinga jong chu ilung anom ji pon, hiti jeh a chu order hi kala lou u ahin, neina hethem uvin lang, keiho jong chun jo chana chu la ding, khui ding chu katha anom uvin, ahinla isei banga chu kikhui nom jongle aphat in atot lou phat na chu kala lou u ahitai ti chu kahin sei ahin, nanghon jong neina hethem diu katahsan in, aban khovei lang teng le idam uva ahile, khovei lang teng le ahoi tahtah in akhui diu ahi ti chu kahin sei ahin, tua hin von packing kibol ho chu ana vekhom u hite. Hiche jan hi ahin, atamjo hi amasa a kikhui suhna ho chu ahin, packing kibol teng jongle design chu themkhat khat kahin vetsah diu ahin, chulanga ahi chu. Chu anoi langa jong aumin, aban le chu hi naosen. Kakhot chom valin kimu thei hi, ajo teng kahin vetsah diu te, naosen a ahin, atamjo hi suit ahin, adang top si khat le ni ahin, hijan hi packing ihin bol ding u ahin, tun packing chu ana bol taute. Amasapen a dingin, chu hi chapang kum 1 kum 2 sangkhol ahin, chulai a hi, chu hi a suit, pitai suit, Saipikhup ma kibol chu chuti bang bang chu ahin. Anu in jong, anu in suit na chu akikhui a. Tu achanu a dinga chu, naosen a dinga chu che ahin. Jo chu hanger a kikhui. Le chulai hi. Khat pa alen a design bang bang a chu chulai hung podoh ahin. Achang jat dan dan hi. Naosen von ho hi. Khui ahile. Abana dinga chu, chu hi. Chu hi lima vang chu pumpa in apah jingin, ahivanga chu ti hilou, atah a chu deep red ahin. Camera a vang hi pumpa in pah jingin. Chu ahin. Abana chu kijung, akijung ahin. Apon vang hin a design imacha vang chu kimu thei te. Kikeh a le chu ahi kihe ji di hi a. A size keh a toh kitoh kit lou. Abana dinga chu. Chu hi suit na ahi. Ani chu. Ani chu. Ani chu hi a. Sangkhol. Sangkhol chu. Chu hin. Logo khe. Abana chu. Chu design hi le amasa chu kei jong kahin koi jing te. Ya, logo khe hin chu hi. Abana. Chu jong hi amasa video ha chu um tan, amasa video ha pat na chu sample. Se, an ki order u ahi. Abana dinga chu. Chu hin. Aban, chu ajo ho toh chun pon kibang. Avom jong hi straight se in, winter a dinga apon hin um a nom hi chu. fresh thet a, avom toh kang khel hi jai. Bana chu, bana hi mangvom. Chi mangvom hi a design masa ho tabang chun kikhi jing e. Mu thei tina kiding le, kate kihe de in. Von ho pek di kati jeh uva chu in neo toh hile. No thima le chulai a kan bol den chu, chulai a. Te be a vel chu ahi in chu kia le khe di a. Tua winter hi phat na tops kivon jong aha ji in video a ila ding ti le ban le tu chunga ho hi kei size um be lou, size alen ngan, nupi ho a ding atam jo hi jeh ahi. Kei kivon ding aha ha. Chi hi amasa video a jong chu, chi design hi khatvei kahin koi kha in. Chi hi in tu chunga vang hi themkhat kikhi, chulai a lace pa hi themkhat ding jeh. Adang ho hi, a suit ngen ahi te ina chu vang hi avel vel a kahin vetsah u hitan. Chu vang hi hin vetsah tapong katin packing ibol ho jo, packing kibol ho jo chu kahin vetsah diu ahi in. Kasei nom chu ahile order, tulang a tua jong hi avon khui ding hin sei jong i um jing nalai uvin, nangho jouse chunga ngaidam kahin thum in von khui ding athah a hin sei ho jong ajeh chu Christmas kon ahi ahile tua hi October lha langa chu order ho ana full ji ahi ta, full ji ahi ta in von khui hi atam jo tu hi a season pet ahi jeh in keiho jong chun jona thei chan dinga chu order ho chu la ding kati uva ahile upai mong mong chu kanei tapouvin. Nanghon jong Christmas a von ding nati u hin Christmas chu kilap da le akan na um poi ajeh chu aphat na kilap lou va ahile. Hiti jeh a chu order ho chu kana close kha u ahin ngaidam kahin thum in idam uva ahile akum thah lang teng le, aban ban in ana khui kit taute ti chu kahin sei ahin. Tun packing chu hi, ni khat khat na hi plastic khat khat na kahin pack ding ahin, chu vang chu hin vetsah ding, abon a chu sao val ding ahi tan, packing kahin bol chai teng le, khatvei toh ana ve khom u hitin. Gun the jing. Chi adil ahin. Chi ajem pa hi, amasa toh themkhat kikhi jep hin, evang a chi gun jo. Ai khan. Chi ahin. Khat na ga vetsah le veng apon ve a toh chu. Aban le. Chi apon ve. Chi apon ve ahin, asang khola chu. Asang khol hi chi pen hi ding. Chu thum hi, combo. Chu chu ahin, tun packing chu ana bol tau hitin. Hijat hi ahin, pack kibol chai tan, hiche ama ama asuh dungjui cha a kan koi ahi tan, hiche ho jong hi songkhol ni anei thakhat ahi, ahile hitia hi khat khat na kachun peh ahin, hijat hi. Hiche hi ahi tai.